Предприятисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ республика аталанма пултарать. Паян Шупашкарти «Динамика» предприятире ҫӗнӗ наукӑпа производство корпусӗ уҫӑлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Хӗрлӗ хӑю каснӑ хыҫҫӑн хӑнасем предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. «Динамика» завод 25 ҫул ӗҫлет. Тӗрлӗ оборудовани валли тӗрӗслев хатӗрӗсем тӑваҫҫӗ кунта. Вӗсемпе электроэнергетика, нефтьпе газ тытӑмӗнче, промышленноҫ предприятийӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем ют ҫӗршывсенче те сутӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ корпус хута яни производство хӑватне ӳстерме пулӑшать. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫук пулсассӑн та Чӑваш Республикинчи предприятисем хӑйсен производствине ӳстерсе пыраҫҫӗ кунран куна, ҫулран ҫула. Пирӗн студентсем вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех хӑйсене валли ӗҫ тупма пултараҫҫӗ. Лайӑх зарплатӑллӑ ӗҫ вырӑнӗсем вӗсене кунта кӗтеҫҫӗ. Предприятин генеральнӑй директорӗ Владимир Димитриев завод ҫулсерен аталанса пынӑ. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнӗ май ӗҫлекенсен йышӗ тата вӗсен шалӑвӗ ӳсессе шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.